Gilsa de Souza ta biba den e komunidat di Pratinha na Brazil. Semper Gilsa de Souza tabata partisipá den iglesia hasiendo loke mas e ta gusta, kanta. Sinembargo, no tabata asina semper. Mas o ménos dos aña pasá, Gilsa de Souza tabata ta un kantante profeshonal. E tabata biaha hopi na hopi pais. E tabata drumi malu i kome malu. E tabata biba un bida kompletamente sin regla, un bida infelis. Tiki tiki, Gilsa a bin tuma nota ku su bida tabata tin un gran bashí. Despues di kada presentashon, e tabata sinti un tristesa grandi. E tabata yora asina tantu i Gilsa no por a komprondé dikon e tabata yora. E tabata biba sin speransa, sin sa ki rumbo òf direkshon e tin ku tuma pa su bida. E tabata sinti hopi tristu. Un dia Gilsa tabata yegando kas for di tienda. Un bisiña a aserká Gilsa pa papia kuné i el a regal'é un buki. Gilsa a haña e buki asina interesante. Tabata e kos di mas inkreibel ku por a sosodé ku Gilsa, pasobra e tabata pasando den momentunan desisivo di su bida. I el a keda pensa, Dikon e buki aki? Kiko e buki aki por bisa mi? Gilsa a yama su bisiña danki pa e buki i el a bai kas. Gilsa a kuminsá lesa e buki aki i e palabranan a haña un lugá profundo den su kurason. Gilsa a kuminsá komprondé ku Dios tabata yam'é pa un bida nobo, un bida di speransa. Gilsa a bin konosé iglesia, el a risibí estudio di Beibel, el a wòrdu boutisá den su fe nobo i danki na Dios su bida a kue un otro rumbo. Awe Gilsa de Souza ta un testimonio bibu di loke Dios por hasi den bida di un persona. Su soño ta awor pa prediká e evangelio pa medio di su bos. Awe, en bes di kanta den banda, Gilsa ta kanta e amor di Dios pa otronan por konosé Dios.